Asawng nang e, Chyum laika hpe hti na nngai, 118 lang lang, Shakawn Kungdawn laika hpe hti na nngai. Yehowa gaw mai kaja nga ai majaw, shi hpe shakawn kungdawn nga mu, shi a chyeju htani htana agrin nga ai. Karai Kasang gaw nhtoi rai nga ai, shi hta nsin hpa mung n rawng nga ai, nga mungga nga ai hte maren, anhte a asak hkrung hkawm sa lam hta nhtoi Karai Kasang myit ram hkawm sa taw kun nga hpe anhte ni bai myit yu, dinglik yu let, ndai Mahte 5:14 i anhte ga baw hte maren ndai mahkawn ni hte kalang bai mahkawn shakawn si shang sa wa ga. Rai nga ai, anhte ni gaw masha ni a sai hpe jahkaw ai, masha masu ga tsun ai, n teng n man ai tsun ai, anhte ni shinggyim masha rai nga ai, anhte n ging dan ga ai, anhte ni mara galaw chye ni rai, anhte mara majaw anhte yubak, mara majaw anhte si ai de, anhte du na rai nga ai, rai timung, Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra la ai, shi a tsawra shawa myit hte, Karai Kasang Yesu Hkristu a marang e anhte ni a langai hkra yubak lam hpe shi hkye moi shaw la sai, dai Madu hpe anhte chyeju kaba sai nga mahkawn hte kalang mi bai mahkawn shakawn let, dai ni na anhte nawku ai lamang hte anhte myit masin hkyen lajang sa wa ga. lata ta mungga hpe anhte mu yang yawng, palawng na jawm hti ga. Lata ta ai mungga gaw, Mahte laika daw kaba 5, kaji 10, kaji 16 re ai. Nanhte gaw dinghta hta chyum rai nga myit dai. Dai chyum hta hkam gaw, hpa hta shangun sha lu na rai nna, shi a lam e kabai kau nna, masha e gade kau na hta ga, hpa sum shang lu ai. Nanhte gaw mungkan ga a rai nga myit dai. Bum ntsa e chye ai mare hpe shingkang lu na n rai. Anhte ni hpe tsun Taw htum ai Karai Kasang hpang nga ga law, dai ni daw lahkawng hkru rai na tsun yu ai. Ya shawng nnan e gaw, kaga shara shagu de na du sa ai kanu kawa ni yawng hte hpe, Dawdu Jinghpaw Wunpawng mungga hkalum nawku hpung a bawng malai, jaja kadu gara hkap tawk hkrum la na matsun yu hku re. Rai yang ya, nang kaw e mungga rai n tsun shi yang, ya hte Karai Kasang a chyeju hte rai nna, Chiang Mai, Thailand de e du kau da ai hkrun lam kachyi mi tsun dan na re. Nang kaw na, hkura shani e rawt mat wa ai, 27 ya jahpawt, International Myanmar Baptist Fellowship ngu nna shamying ai, IMBF ngu re. Dai KB, dai Myen mung hkan hpung ginjaw MBC hku kama kahta galaw nna, woi ai, galaw ai lamang kaba hpe ni re. Dai kaw e, hpung masha, hpung masha le magam gun ni rai nga malawng maga, magam gun ni, sasana magam gun taw nga ai ni marai, 200 du na re nga na tak da da, rai timung, kaja du gaw, 370 du da. Dai lam jaw, ndai 370 ting hpe, Karai Kasang gaw asak hkrung ai mungga hpe ginben shanglawm lu ai, chyeju jaw ai. Nanhte kanu kawa ni akyu hpyi ai, hpung masha ni akyu hpyi ya ai majaw, nanhte hpung kawa sa du ginlen ai shaloi, Karai Kasang a mauhpa chyeju, masha 300 jan e, hpung woi ni yawng na la sai. Tsun yu gaw, sasana galaw ai madat e, gara hku rai nna e, mungga, tara hkawn hkrang ra ai lam hpe e, atsawm sha lu sang nang dan ai, dai majaw, laklai mauhpa chyeju rai sai, ngu nna e, tsun dan mayu hku re. Dai ngut ai hpang, dai gaw, 27 ya ngut sai, 28 ya shani, kaga magam gun ni a presentation hpe mung madat lawm, jahpawng lawm nna, 29 ya shani gaw laban rai sai. Dai shaloi anhte gara sai, gara shaloi, kalang ta hkrit hpang wa na mung n htup ai re majaw gaw, Asha ginwang hkalup hpung ginjaw a hpung ningbaw hku rai nna e, shachyam da hkrum ai mung bai rai rai jang, Chiang Mai maga de Asha ginwang a buga hpung mali nga hku rai, dai majaw ndai mali kaw e naw du kawan da ga ngu nna myit ai majaw, dai hku rai na sa wa rai yang, WCC Wunpawng Christian Church ngu ai kaw, Sara Wunnaw ni na church kaw, shang lawm lu ai. Dai kaw, mungga, shachyam mungga hte rai nna, n-gun jaw ga mungga hte Asha ginwang a lam hpe shachyen ya hku i myit sharawt ai dinghku ma tsun dan lu sai. Rai nna, hpung up sara wa Wunnaw shi nan gaw, Mae Sai zup ra de, Chyum laika sharin hkawm re nga majaw shi nga taw jang, ginawm akyu hpyi, hpung akyu hpyi hpe ma, ngai shachyam ma ai, dai ngut na shaman ga ma tsun shangun rai jang gaw, hpung up bungli tsawm ra lu galaw da sai hku re ngu ai, dai hpe, nang TKBC kaw, n lu nga timung, htawng kaw e Karai Kasang chye lam sai ngu nna e, tsun dan mayu hku re. Dai ngut ai hpang e, dai shani chyang na 29 ya shani laban shani hta e, ashe kaw e wai, Emmanuel Church kaw e, sara kya ni kaw e bai du ai, shanhte mung, Lunghpawng gaw ngut sai ga rai timung, anhte la taw nga re majaw gaw, masha yawng law la taw rai nna, shanhte hpe e n-gun jaw ga tsun lu ai, rai nna she, akyu hpyi ya lu ai, atsawm sha shang lawm lu sai, kawan katsang ai. Dai ngut ai hpang e, anhte tsawra hkungga ai, Galaw Zau Tu hte e, Galaw Nang San, ya na shangai chyinghkai kawa, hpung n pyaw majaw, sa tsi hkam taw nga ai, operation gaw yi surgery yawng ngut sai, yawng atsawm sha rai nna awng dang sai hku re nga rai nna e, shi tsi rung kaw naw rai kun ngu nna, amying nga woi sa ya mi ngu nna, sara Bau hpe e, Bau La Doi hpe e, tsun rai jang e, shi woi sa ai, woi sa gaw, du kaba Gawri Zaw Seng e, dai nta kaw rai hka, rai jang dai kaw e, sa du hpyi da ya ai, nta lahkawng nga ai, nta, grai kaba langai mi hte, mi kaji langai rai jang, nta kaji langai mi kaw e, dai kaji nhtang kaw e, nta ting e ap da hku rai nga ai, Karai Kasang a chyeju rai sai, dai kaw e yu sa hpyi ya lu ai. Yu sa hpyi ya lu rai shaloi gaw, n-gun jaw ga ma tsun, ahkam ja sha re ngu hpe i n tsang ra i, yu hpyi majaw Karai Kasang madat ya nga ngu ga. Rai nna, dai nta madu jan gaw, shangting kasha re nga, ngai mung Zawng Up re ngu tsun jang, Zawng Up kasha re nga, manam kaja lu sa shat jaw sha na re nga, nna shat ni manam ga, hkrit hkrap ai shadu shangun rai nna e, dai kaw e, myit mada sha du ba nta kaw e, shang lawm lu sai, ngut i dai kaw e, jahta lu ai, rai nna e, shat madu sha la, shat sha ngut na galam mi kru bai sa hpyi da ya na e, nawku jawng WCC de wa, dai kaw wa rai yang e, gaw du kaba Gunmaw nta kaw e, shayup ai hku re, madu jan ni hte rau sha rai nna, nta masha ni hpe e, hpyi da ya lu ai, ngai dai kaw yu la, hpang jahpawt, jau rawt nna e, ngai, Panmai de e, anhte lung ga ai, Panmai buga, Jinghpaw htawng rai nga, dai de lung rai nna e, shani ka-ang du sai, shani ka-ang shat wa sha la rai nna, shana e gaw, she galaw ma ai, hpung masha ni yawng hpe shagat, jahpawng la na i, shanhte mung mabyi ni a jahpawng pyi nga a ta? Rai timung, dai hpe e sit kau nna e, anhte nawku hpung masha ni yawng hte i, shaga jahpawng rai nna e, shanhte hte rai nna e, mungga, n-gun jaw ga mungga ni, Asha ginwang a lam hte seng na mung, n-gun jaw a lam, shachyen ya lam, mungga man wan majaw hku re. Dai ngut rai nna wa ngai ashe Mae Sot de, Mae Sai Zubra de, buga hpung ai mi nga, dai kaw sa na ngu yang, Sarama Matsai, anhte Asha ginwang mung, ningtau mung du re, shi dai kaw woi taw nga re wa, dai Sarama gaw, buga de e hkrunlam hkawm sa na matu, bungli laman ni jang da sai re nga majaw gaw, dai jahkring da na n mai majaw, n woi wa, n woi jan n nga taw re majaw, dai de gaw n lu du sai. Hpang na lam hkan de du sai ngu nna, dai hku re, dai hpang e Karai Kasang a chyeju hte, aten, lahkawng na naw lu re majaw gaw, Mae Sot de, nye kani, lapya bawk yu nga ai, dai nye hkau ni nga ma ai, dai kaw e, mayu sa jahkrum da rai nna, akyu hpyi la rai nna, dai kaw e, sa du shang lawm ai hku re. Ngai gaw dai kaw sa du re shaloi gaw, ngai gaw Chyum laika 10 gaw ngut sai ngu nna myit da wa she, htaw kaw du ai shaloi, hpung masha shi hpung masha ni bai shaga hkawng nna shana e, galu galang nan Chyum laika 40 ni a hku rai sai, Karai Kasang a chyeju rai sai, ngai lam hku rai nna e, Karai Kasang a chyeju hte, Chiang Mai de e, hpang shani bai sa wa, bai wa sa ma ai. 6006 jan, 6 gram gawt ra hku rai nga, dai gaw bai wa sa ya ma da na, a pyaw sha rai na, nang de bai du lu wa sai, ngu lam ndai gaw, ndai lang na hkrun lam, nanhte tsawra ai kanu wa ni hte e, report jaw ga rai sai. Chyeju kaba sai, ya gaw, dai ni na mungga de sa wa ga ai i, dai ni na mungga ga baw gaw, nanhte gaw mungkan a myihtoi rai nga myit dai. You are the light of the world, nga re. Ndai mungga. Dai ni anhte nanhte hpung masha ni myit na re. Anhte hpung wa hpa baw mungga wa mi hkaw na kun, mungga ningnan mi hkaw wa na kun nga na. Mungga ningnan gaw n nga ai rai nga. Yawng gaw mungga dingsa sha hkaw ai. Hpa majaw ndai Chyum laika gaw shaning hkying gade hku rai nna nga taw sai i? Shaning hkying gade hku rai nna nga taw sai mungga re majaw gaw, mungga nsa sha gaw re. Rai timung, asak hkrung ai mungga re majaw, mani hkaw ai mungga, dai ni hkaw mungga e n bung ai, hpaw madun dan ai n bung ai re majaw gaw, dai ni ndai ga gaw, "You are the light of the world," ngu ai, nanhte gaw mungkan a myihtoi rai nga myit dai, ngu nna tsun dat ai ga gaw, ga moi, dai sara grai hkaw sai, dai sara hkaw sai, mungkan ntsa kaw na sara kaba ni yawng n hkaw ai ga gaw n nga sai ndai. Yawng hkaw ai rai, rai timung, hpaw madun ai lam n bung na re, dai hpe anhte n-gun jaw na ga. Dai sai i, dai jang gaw, mungkan a myihtoi ma. Dai jang gaw, anhte hpe mungkan a myihtoi dai mu ngu tsun nga ai. Shaloi tinang nan mungga nhtoi n lu yang, gara hku chye jahtoi na, n rai i? Dan gaw mungga ninghtoi, ninghtoi ngu gaw gara baw re hpe anhte chye ra ai. Dan gaw ninghtoi gaw gara re, gara kaw na sa wa ai rai. Dai hpe yu ai shaloi, Madu Yesu Hkristu gaw ndai mungga shi n-gup kaw na pru ai mungga rai yang, shi n-gup kaw na pru ai, nanhte gaw mungkan a ninghtoi yaw ngu na tsun ai gaw, n kamsham ai ni hpe tsun ai mungga n re. Yesu Hkristu a hpang hkan ai shi a sape ni, shi a hpang hkan na shi ga madat ai ni hpe e, dai ni na hku tsun yang gaw, Hkristan ni ngu saga le i, dai ni hpe e, nanhte gaw mungkan a ninghtoi yaw, mungkan hpe ninghtoi jahtoi mu, ngu na tsun ai ga re. Dai majaw gaw, dai ni shawng nnan ndai hpe chye na na matu gaw, Madu Yesu Hkristu hpe hkye la Madu, asak Madu, Karai Kasang a Kasha re ngu na yin la hkap la kamsham sai ni gaw, Yesu Hkristu a sape ngu ni rai nga ai. Dai majaw gaw, ndai kaw e sape tai lu hkawhkang i lu majaw, dai ni ndai hpe mungga ninghtoi lu la ai, ngu ai. Yesu Hkristu hpe lu la ai gaw, mungkan a ninghtoi hpe anhte lu la ai re, ngu ga i. Dai majaw, ndai hpe chye na na matu gaw, gara hku rai sa ta nga shaloi, Karai Kasang shinggyim masha kaw e ninghtoi n nga ai ga, Karai Kasang kaw du sha ninghtoi kaja nga ai. Dinghta mungkan ga na ninghtoi gaw prai mat ai, rai timung, Karai Kasang a ninghtoi gaw galoi mung n prai. Rai yang she, ndai ninghtoi ngu ai gaw Karai Kasang sharawng awng ai, shi nan gaw ninghtoi rai nga, ninghtoi hkum rai nga, dai ninghtoi hkum hpe Karai Kasang gaw shinggyim masha ni hpe jaw dat ai, gade marang e jaw dat a ta nga, Yesu Hkristu a marang e jaw dat ai. Dai majaw Yesu Hkristu gaw dinghta mungkan ga kaw du yu wa ai shaloi, shi nan gara hku tsun ta? Kawa Karai Kasang gaw ninghtoi re, dai majaw shi du yu wa shaloi, Yesu Hkristu shi nan mung, ngai gaw mungkan a ninghtoi re, bai nga sai. Dai majaw Yesu Hkristu shi nan, ngai gaw mungkan a ninghtoi re nga nna tsun ngut ai na, tsun shabra ngut ai hpang e she, shi a ga madat mara ai, shi hpe kamsham ai ni hpe, nanhte gaw mungkan a ninghtoi yaw, pru sa nna mungkan hpe ninghtoi jahtoi mu, ngu na tsun ai. Ndai lam re, dai majaw ndai lam gaw, ntsa lam, ndai sara lazup takla na tsun ai kun nga shadu na re majaw gaw, takla n re mu, mungga kaw rawng ai hte n ga. 1 Yawhan daw kaba 1 kaji 15 kaw ndai hku tsun ai. Karai Kasang gaw nhtoi rai nga ai, nga i, yaw Karai Kasang shi nan nhtoi re. Shi hta nsin hpa mung n rawng nga ai, Karai Kasang gaw nsin n rawng ai nhtoi shi nan re. Ga ndai gaw shi kaw na anhte na yu ai hte, anhte hpe gawn dan ai shiga rai nga ai. Karai Kasang shi nan nhtoi hkum re ngu hpe tsun ai. Dai kaw na dai nhtoi hkum gaw gade marang e jaw dat ai, Yesu Hkristu marang hta mungkan de jaw dat ai majaw, Yawhan daw kaba 8 kaji 12 kaw ndai hku bai nga ai. Dai re ai majaw, Yesu shanhte hpe bai tsun mu ai gaw, ngai gaw mungkan a nhtoi rai nga nngai, yu. Yesu Hkristu mi gaw Kawa Karai Kasang shi chyu sha nhtoi rai. Ya gaw, Yesu Hkristu dinghta mungkan ga de du yu jang, ngai gaw mungkan a nhtoi re ai ngu shi nan ndau shana sai. Nye a hpang hkan nang ai wa gaw, ntsin hta n hkawm n sa lu na rai nna, asak a nhtoi lu la na ra ai, ngu mu ai. Yesu Hkristu hpe, Yesu Hkristu gaw mungkan a nhtoi bai rai sai. Dai majaw, shi hpang hkan ai ni gaw, ntsin kaw n hkawm sai, nhtoi kaw n hkawm sai re ai majaw gaw, nanhte gaw mungkan a nhtoi rai sai yaw, ngu nna, mungkan hpe nhtoi jahtoi mu, ngu nna, bai num htet dat ai ga rai sai, ngu ndai kaw mu lu ai. Rai nna gaw, dai ni, anhte ndai lam hte seng na matut na yu shaloi, dai ni na ga baw hte seng na yu yang, dai ni ndai kaw mu lu sai. Rai majaw gaw, Madu Yesu Hkristu gaw, shi nan Kawa Karai Kasang gaw nhtoi hkum re, Kawa Karai Kasang kaw na yu hkrat wa Yesu gaw mungkan a nhtoi re. Dai majaw Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ni gaw, nhtoi kaw hkawm sa sai majaw, nhtoi hkum tai nga na matu tsun sai, nanhte mungkan ga na nhtoi hkum tai nga mu, nga dai shaloi, nampat langai ndai rai sai. Dai majaw, kamsham ai ni hpe tsun ai majaw, kamsham sai ni gaw anhte hpa baw tai ra ga ta nga yang, ndai Yesu hpe kamsham nna, hkye hkrang la ai chyeju lu la ai gaw, hpa baw re ta nga yang, chyeju ngu gaw mari la nna n re sha, lai lai lu la ai, lai lai ngu gaw freely receive i lu la ai. Dai hpe gaw, dai hku rai nna lai lai lu la hpe anhte gara ngu tsun na, chyeju kumhpa ngu tsun. Chyeju kumhpa, dai hpe opportunity ngu ahkaw ahkang rai nga ai. Chyeju kumhpa lu la hpe ahkaw ahkang lu la ai. Ahkaw ahkang gaw hpa majaw lu la ta nga yang, Karai Kasang kamsham ai majaw, Karai Kasang gaw nhtoi hkum re, Karai Kasang gaw htani htana asak re i, dai htani htana asak hte nhtoi hkum rai nga ai Yesu Hkristu, Karai Kasang gaw Yesu Hkristu shi kasha marang hta dinghta mungkan ga de hpa baw dat dat ai rai, htani htana asak jaw dat ai, nhtoi jaw dat ai, dai Yesu hpe lu la ai wa gaw, anhte htani htana asak mung lu la sai, hpa baw lu la ai, nhtoi mung lu la sai. Yesu hpe n lu la wa gaw, htani htana asak n lu la ai da. Ndai gaw nang shakut nna, ngai shakut nna lu ai, Karai Kasang lai lai jaw ai chyeju kumhpa re. Ngai ndai htani htana asak mung lu la sai, nhtoi mung ngai lu la sai majaw, ngai gaw hpa n ra sai, ngai lu la jang ngut sai gaw, ngu nna zing sha dung nga gaw n re. Hpa baw rai sa ta nga shaloi, ngai grai tsawra ai wa, ga shadawn sa na, grai tsawra ai wa hte ngai dinghku lu de sai majaw, ngai dinghku de ngut sai majaw, grai ngai dung tik tik rai na, kam ai hku dung nga na, n mai sa gaw n re. Dinghku de sai nga jang, hpa baw galaw ra ai, lit nga wa ai. Dai majaw gaw, responsibility ngu ai, ahkaw ahkang opportunity anhte lu sai rai majaw gaw, hpa baw ra ta, anhte gaw lit let responsibility ngu ai bai nga ai. Dai magam bungli galaw na matu Kawa Karai Kasang gaw ndai hpe shatsam ai. Dai majaw shi sape ni hpe, nanhte hkye hkrang la lu sai, nanhte gaw nhtoi hkum tai sai, nanhte htani htana asak lu la sai majaw, nanhte hpa n galaw ra sai yaw, zing sha nga mu, n tsun ai Yesu, hpa baw tsun ai ta? Nanhte gaw pru sa nna, mungkan hpe nye sape shatai mu, nga tsun. Nanhte Yerusalem mare kaw e ala nga mu. Dai na, ntsa de na Chyoi Pra Wenyi n-gun nanhte a ntsa kaw du jang, nanhte gaw mungkan ga de pru sa mu. Yerusalem mare kaw na pru mu, Yuda mung ting, Samari mung ting, mungkan hkyum hkra, nye sakse ni tai nga mu, ngu na shi num htet da ndai i. Dai majaw shi num htet ai hte maren ndai gaw, Pru sa shade majoi kaman pru sa na hku gaw n re na. Anhte pru sa, nawku jawng kaw na pru sa sai, pru jang rai sai ngu na, dai hku pru gaw n re, hpa baw rai ta? Sakse shatai na matu re, dai majaw ninghtoi jahtoi na matu re. Ndai hpe e, ninghtoi jahtoi na, shaloi gara hku tai ra ta nga, ninghtoi jahtoi hkawm na matu, sakse tai na matu hpe, Yesu Hkristu hten ai gaw lahkawng re, langai gaw ninghtoi tai mu, lahkawng gaw hpa baw rai, ajum tai mu, ndai gaw tsun na, myit hti sai na. Dai jang gaw, ya nang gaw jum gaw hti shaloi gaw, gara hku di ta nga yang, ndai Luka daw ba 14 kaji 34 kaw na 35 gaw rau sha jawm hti ga. Jum gaw, jum gaw, kaja nga ai, jum ai hpawng mat yang gaw, hpa hte jahtum la lu na ta? Dai gaw, ga a matu mung, nang hpun di na matu mung, akyu yu ai rai nna, shi man de kabai kau ga ma ai. Ya ndai hpe yu shaloi gaw, hpa baw rai ta, nanhte gaw jum tai nga mu n rai i? Ya ndai mi anhte ga baw gaw Mahte daw ba 5 kaji 13 kaw na 16 kaw myit woi hti sai n rai i? Ndai kaw yu shaloi, nanhte gaw dinghta ga a jum rai nga myit ta, jum tai na matu lahkawng langai tsun. Langai gaw, nanhte gaw mungkan a ninghtoi rai nga myit ta, lahkawng tsun. Ndai lahkawng hpe ya ngai lamyin shaleng dan na, dai ni na mungkan rai le. Hkye hkrang la chyeju lu la sai, htani htana asak lu la sai, Karai Kasang kasha tai sai nga jang, anhte zinghta hpa mung n galaw sha nga gaw re, lit nga, Karai Kasang lit bai shatsam ai gaw, nanhte jum tai mu, nanhte gaw nhtoi jahtoi mu, jum wa na matu na re. Jum ngu anhte mu ai, jum gaw atawng apa re re. Atawng apa re shaloi nanhte shat shadu ni grai chye gaw, grai tsawm ai lu nga ni, kalang lang gaw jum dwi pyi shadu kau re ne, jum le, Japan jum jadau, grai tsawm ai. Rai timung, dai tsawm taw nga ai jum gaw shi bungli galaw ra, yu ga yaw. Jum bungli galaw sai nga jang gaw, dai jum atawng apa hpe mu mat sai. Naw mu ai, mu sai. Shat mai kaw bang dat jang, jum gaw shi bungli galaw ai. Shat mai hpe e shum shangun ai, shan hpe e shum shangun ai, mu shangun ai, shaloi e jum ngu ai atawng apa re ai, htoi tsawm ai e, dai gaw n nga mat sai, prai mat sai. Yu, bungli n galaw ai ajum chyu sha, masha ni, "Oh, ndai jum rai nga lu," ngu na myi hte mu lu ai bungli galaw ai. Rai timung, ndai ajum gaw bungli galaw sai nga jang, myi hte n mu lu ai kata lam hku galaw re, dai hpe mu ra. Dai ni Hkristan tai sai nga jang, ngai lama mi mung galaw jang e, nye amying gumhkawng na matu, dan hkung na matu, popularity a matu shakut shaja ai wa gaw, bungli garai n galaw ai ngu ai jum re. Dai majaw bungli galaw sai wa gaw, tinang a arawng aya, tinang a arawng sadang ni hpe e shagrit kau nna i, daw jau ai gaw, masha ni e n mu ai sha, daw jau ai lam gaw, kaja dik htum re ajum a daw jau ai hte maren, daw jau ra ai, ngu ai matu ndai rai nga ai. Ya ndai shinggyim masha, mi na ta lawt ai shinggyim masha gaw, hpa mung woi galaw mu ai. Rai timung, woi galaw gaw, tinang a popularity, tinang mying gumhkawng na matu, tinang arawng sadang lu na matu, masha ni e shakawn na matu, masha ni e shagrau na matu, ri rai, dai hku galaw chye ai. Dai hpe Karai Kasang n ra ai. Dai majaw, nanhte Yesu Hkristu gara hku rai ta nga yang, Madu Yesu Hkristu a hpang hkan kaja tai sai nga jang gaw, hpa baw rai na ta gaw, masha ni gaw nanhte hpe yu nna, nanhte galaw ai arawn alai hpe yu nna, "Oh, ndai ni gaw Yesu a sape ni rai nga ma ai," ngu hpe mu na matu re da. Dai majaw, ndai ni gaw arawng sadang hpe e ra nna galaw ni n re, kaja nan ap nawng daw jau ni rai nga ai, ajum zawn rai na ap nawng kau na, shi a ndai hpa baw ngai hkrang lai, mahkra popularity tsawm htap ai lam mahkra gaw, n mu mat sai, nga jang she, jum gaw i shum mat jang gaw, hkrang hpe n mu mat sai. Dai zawn re ap nawng daw jau shangun mayu majaw, nanhte gaw mungkan a, hpa da, ajum re, ndai gaw kata lam hku rai nna, bungli galaw na matu, ngu ai hpe shaleng dan ai ga re. Rai sai i, nambat lahkawng. Nanhte gaw mungkan a myihtoi rai nga myit dai, ngu bai tsun ai. Myihtoi htoi na matu tsun. Myihtoi gara hku htoi na ta nga shaloi, myihtoi a lam hpe anhte yu yu ga. Ningsing singtaw nga gaw myihtoi htoi wa jang, ningsing gaw hprawng mat wa sai, i rai. Myihtoi a man kaw e nsin ngu gaw hkyep mi kachyi mi yu nga. Rai timung, mungkan shinggyim masha ni gaw, mi na ta naw re shinggyim masha ni gaw, myihtoi kaw n kam nga, myihtoi kaw n kam nga, ningsing kaw she makoi magap rai na galaw ai. Dan yawng Myen mung kaw na Myen ga gaw, hmawng hku lung nga nga na ga n ai. Tina ga nga rai. Hmawng hku lung nga nga hpa baw tsun ai rai. Amau htu hpe she aka akoi la nna, masu hkalem sha ai bungli dut lu dut sha bungli hpe, hpa baw nga, hmawng hku lung nga rai. Yu, brang brang lang lang n mai galaw. Dai majaw gaw, hmawng hku lung nga galaw gaw, myihtoi kaw n hkawm ai majaw, nsin kata kaw she kam ai hku hkrup mara galaw. Ndai hpe Karai Kasang n ra ai. Karai Kasang a man kaw gaw, brang brang lang lang rai nna asak hkrung ra ai. Madu jan hte e madu wa a lapran kaw mung, nsin n nga ai sha, nhtoi n du ai shara n nga hkra, brang lang ra, langai. Hpa majaw rai ta nga yang, madu wa n chye ai sha, madu jan sha labu galaw, madu jan n chye ai sha, madu wa sha labu galaw re shaloi gaw, hpang e rai jang gaw, dai manghkang i byin wa i, byin wa chye ai. Dai majaw nsin kata kaw galaw lam gaw, manghkang byin wa shangun ai bungli re. Dai hpe sadi ga, Karai Kasang n ra ai lam jaw. Dinghku kata kaw mung, kanu kawa ni a lapran hte kasha ni a lapran gaw, brang brang lang lang n re, transparency ngu tsun ai ya prat na mung masa ga gaw, Myen hku nga yang gaw, ပွင့်လင်းမြင်သာမှု i n nga ai. Magap da nna, n tsun dan ai sha lagu galaw re shaloi gaw, manghkang hpa baw byin wa ai. Pru wa sa gaw. Dai majaw, ndai manghkang hpe, manghkang byin shangun ai hpe Karai Kasang n ra ai. Dai majaw gaw yawng hte brang brang lang lang rai ra. Nawku hpung magam bungli kaw mung, tak la nna pawt rai na, n jaw n ang ai hku, masu ai hku, hkan rai na i, amyu myu lagu galaw, Karai Kasang n ra ai. Karai Kasang gaw nawku hpung hpe Yesu Hkristu a hkumhkrang hta de da ai majaw, shi nan myihtoi hkum rai. Dai majaw, anhte nawku hpung gaw hpa baw galaw lam mahkra yawng chye ra ai. Lagu lagut hku na galaw bungli hku rai, yawng brang brang lang lang galaw hpe Karai Kasang ra ai. Dai majaw gaw, Karai Kasang a mungga ninghtoi ngu ai, htoi tu wa sai kaw na gaw, makoi magap da lam n nga ai, yawng hpe shadan dan ai re majaw gaw, dai ni Karai Kasang a chyeju hpring tsup ai asak hkrung lam re. Dai kaw hkawm sa shangun mayu majaw gaw, Yesu Hkristu gaw nanhte kaw mungkan a ninghtoi re. Hkristan rai sai gaw nga mying gaw kun, rai na, masha ni hpe hkan masu sha hkawm n rai i, masu magaw galaw gaw, ninghtoi jahtoi na malai hpa baw galaw rai, nsin hpe e, nsin bungli hkan galaw dan ai jang gaw, Karai Kasang a man kaw kayap hpa byin chye ai. Dai majaw ndai lam gaw, Madu Yesu Hkristu shi chye re majaw, nanhte pru sa wa mu. Mungkan ga hpe e ninghtoi jahtoi mu. Ninghtoi jahtoi ngu gaw Yesu Hkristu a lam, Yesu Hkristu a lam hpa baw galaw rai, sakse hkam dan ai ra ai. Yesu Hkristu a lam gaw n-gup gaw sakse hkam dan ai, kaja nga na gaw tatut n galaw ai. Rai yang, ya nang kaw yu ga, ngai nang kaw hpa baw re ta? Anhte dai ni Yesu Hkristu a lam kabu, sakse hkam dan na, Nanhte nye a sakse tai nga mu ngu shaloi, hpa gaw galaw ra ta nga shaloi, masha nkau mi gaw, hpung woi nkau mi, ndai hku tsun chye ai. Anhte Hkristan ni na bungli hpa gaw rai ta nga shaloi she, Yesu Hkristu garai n lu shangut tawn, n lu shangut shajing tawn da ai bungli hpe anhte Hkristan ni bai matut galaw na bungli lu ga ai nga, i jaw ra, jaw na zawn nga. Rai timung, kaja nga ai mungga hku n jaw gaw, Madu Yesu Hkristu n dang shangut tawn da ai bungli hpe anhte shangut shajin na matu re, matut shangut na matu re nga jang gaw, n jaw wa. Madu Yesu Hkristu hku tsun a ta nga shaloi, Yawhan daw kaba 19 kaji 30 kaw ndai hku tsun ai. Yesu gaw dai ntsin hkri kap hkap lu ngut jang, ngut sali ai, ngut masali ai, nga nhtawm, baw nga di nna, ntsa jahti kau wu ai. Yesu Hkristu wudang ntsa hta si hkam ai ngu gaw, ya ndai hku tsun ai yaw. Yesu Hkristu wudang ntsa hta e lung ai shaloi jahtum ga i, ga hkaw matsat ram tsun ai, rai timung, jahtum tsun jahtum ai ga gaw, ndai ga re, ngut masali ai, gara hku da gaw, ngut masali ai ngu gaw, finish ngu re, ndai gaw ngut masai. Lachyum gaw, yubak lu ai shinggyim masha ni hpe hkye hkrang la ai magam bungli, galaw ra lam mahkra tsep gaw, Madu Yesu Hkristu wudang ntsa hta si hkam ai shaloi, ngut kre sai da. Dai majaw shi shingam da bungli hpang n nga sai. Anhte chye ra. Ya, Karai Kasang hpan tawn da hta jan na anhte hpan shalat ai hpa nga, ya masha ni gaw, "I created," nga, ngai hpan da nga na ga, English ga gaw creation nga, create nga gaw, Karai Kasang ja lang ai. "I invented," nga gaw mai tsun ai. Ngai dai hpe e, nin hkung a ti htoi na, bai hkrang shada gaw mai. Rai timung, hpan ai gaw ngut mat sa gaw, n nga sa gaw. Ya she bai hpan ai gaw n nga. Karai Kasang shi hpan ngut sai bungli. Dai na e, shi yubak lu shinggyim masha ni hpe hkye hkrang la mu bungli mung, tsep kawp dan shi lai wa sai shaning 2000 ten hta, Karai Kasang gaw kasha shingtai Yesu Hkristu hpe dat ya nna, yubak lu ai shinggyim masha mahkra hpe hkye hkrang la ai magam bungli, tsep kawp nan galaw ngut kau sai, "It is finished," ngu tsun ai rai. Ya dai hku nga jang wa, Yesu Hkristu mahkra galaw ngut kau sai wa, anhte hpa baw naw galaw ra na rai. I rai. Hpang galaw ra sai ndai, shi mahkra shajin ngut kau sai wa. Rai yang, anhte na lit nga ai. Dai lit gaw hpa baw rai? Lai wa sai shaning 2000 ten hta Kawa Karai Kasang gaw kasha shingtai Yesu hpe jai lang nna, yubak lu shinggyim masha mahkra hpe hkye hkrang la magam bungli, tsep kawp nan galaw ngut kau sai, ngu ai lam hpe sakse hkam dan na matu anhte a lit re. Hpa baw da aw, sakse hkam dan na matu anhte a lit re. Yu, sakse hkam na matu gaw Yesu Hkristu a hkye hkrang la lam n chye na shi ni hpe tsun dan ra. Tsun dan na matu gaw shangun dat ai wa i nga ra rai. Shangun dat na matu gaw, ya dai ni ngai tsun dan ai ga myit tsun ai. Nanhte tsawra ai kanu wa ni, nawku hpung masha ni, hpung up Thailand de i Chiang Mai sa na matu, nbung le le mat i mari jaw ai rai, mari jaw ai, gumhpraw i ma, ma ai. Shaloi hpa baw rai ta, marai langai mi gaw ngai mi hpe sha dat timung, nawku hpung masha, uhpung uhpawng galaw na rai jang gaw, masha law law hpe dat ai, nai lu dat na. Marai langai sha rai yang gaw, langai lahkawng sha lu dat na. Dai jang gaw, langai lahkawng sha sa lu tsun na. Masha law law hpe i, masha law law hpawng nna, ndai zawn nawku hpung hpung nga jang gaw, Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai lam, galaw ngut kau sai sakse hkam ai lam hpe masha law law lu galaw na, dai majaw hpawng de ra gaw nawku hpung i, ndai zawn hpawng de rai nna e, rawt jat wa na matu re ngu na ndai hku chye na. Isak lang rai. Dai majaw gaw, dai ni anhte na sai e. Grai marawn ra zawn na, dai ni na nsen naw, nanhte na ma kaw na n chye, dai majaw. Ngai nye nsen ngai pai nna jang, ngai n chye tsun ai lam jaw, machyun marawn wa ai. Marawn jang wa, hpaw dai zawn tai wa ai, i, dai ni, chyeju hte nsen loi sharawt ya, ya hkrak rai, rai zawn na rai. Dai majaw gaw, Karai Kasang a chyeju lai hku re. Dai majaw anhte gaw, anhte nan Yesu Hkristu n shachyim n shangut kre da ai hpe, anhte matut galaw ra hku n re sha, galaw shachyim shakre ngut kau sai bungli hpe anhte sakse hkam na matu re. Dai hkam ai shaloi, tinang a popularity a matu n re sha, ajum zawn rai na i, tinang a hkrang hpe e shayaw kau na, hpa wa rai ta, kata lam hku rai nna, shum nna, magam bungli galaw ra ai. Dai rai na, ntsa lam hku na gaw nhtoi jahtoi ra ai, ngu ndai hku, lachyum, nhtoi ngu gaw ntsa lam, Karai Kasang a man gaw, ntsa lam hku rai na, ntsa dut de hku na galaw gaw, nhtoi re, nhtoi gaw e, nsin gaw n lu makoi ai. Dai majaw, naw lu makoi taw nga rai jang gaw, dai nsin gaw manghkang byin hkrum ai. Ya anhte myit tsun sai, manghkang byin hkrum chye ai. Dai majaw, dai hku n re sha rai na, brang brang lang lang rai na, nhtoi hkum gaw ai, anhte hkawm sa shaloi shada da, nang shoi nang sha mung n nga mat, mai kaja chyeju lam mung gaw ai. Nang shoi nang sha n nga sai, shada da bawng bawng ban ban rai na rai jang, awng dang jang mung, madu jan madu wa mung, yawng yawng e, bawng ban na galaw jang, sum timung, arau n rai, n pawt sai. Dai n rai jang, n bawng ai sha galaw jang, ngai n bawng ai majaw rai nga nga, i pawt wa rai. Yaw, dai gaw, makoi magam na galaw bungli byin wa. Dai majaw, madu jan mung, madu wa mung, dai hte maren, ma ni mung, i, kanu wa ni hpe n chye, ni an wa hpe n tsun ai, nang hpa hpa galaw nga, dai gaw byin wa n rai, pawt wa, dai majaw gaw, brang brang lang lang rai nna, nhtoi kaw e asan sha na hkawm nna, chyeju hkam la na, asak hkrung lam gaw, Madu Yesu Hkristu ra sharawng awng ai asak hkrung lam re, dai majaw nanhte gaw, mungkan a ajum rai nga myit dai, mungkan a nhtoi rai nga myit dai, ngu ai mungga hpe anhte jawm hkam la let, tsaw htum ai Madu Karai Kasang a magam bungli hta e sakse kaja mi tai nga ga, ngu nna mungga hpe byin ai ni hku rai, mungga madat nna hkan sa shadi shatup ai ni yawng a ntsa hta Karai Kasang kaw na chyeju hpring tsup nga mu ga law. Amen.